Jehová, ore Ru ha ore Jára reiméva yvágape. Pero ne, ne renondépe roñakãity Jehová rome'ẽ hag̃ua agradecimiento ndéve ko este día árare, ore rekombo'e porã haguére, eprepara haguére Jehová péicha hi'upy oréve g̃uarã. En forma espiritual ha roñebeneficiase chugui Jehová. Upévare rojerure ndéve nde espíritu, umi orekóva parte ko plataforma guive, ha avei enterovetévape Jehová. Ikatu hag̃uáicha roñebeneficia enterove. Rojerure ndéve ko mba'e nde Ra'y Jesucristo rupive. Ja'éma haguéicha, hetaiterei hi'upy este nera'arõ ko reunión pukukuépe. Jahechaháicha, tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ohoitéva ñane kántiko aja. La itéma ha'e kóva hína ore Jára. Manera que jahecháta hína mba'eichaitépa jahecha ñande Ru Jehovápe. Avei peteĩ téma iporãitereíva avei jahecháta hína jaiko cristiano teéicha, peteĩ punto iñinteresante. Ha he'i, Ejerovia Jehováre nde py'aite guive ejeprepara jave esegi hag̃ua peteĩ tratamiénto térã ejoperáta jave. Jahecháta tres situaciones ikatúva hína oñepresenta ñandéve, ñaĩ hag̃ua preparado. Mba'épa peje ñañepyrũmandi voi? Tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, ha'éva hína, kóva hína ore Jára. Ñajapysakami hermano Oscar López. Rehechámavapa peteĩ mitã oseñalávo itúare iñamigokuérape? Ha ha'e ijorgullosoiterei itúare. Ha he'i, Kóva hína che túa. Ajépa iporãite, sapy'ánte ko peteĩ mitã omomba'eterei la itúa, umi mba'e ojapóva hese, umi mba'éichapa omongakuaa chupe, oprovee hague chupe henteroite mba'e oikotevẽmíva, omimávo, omongakuaávo chupe mborayhúpe ajépa. Ha en realidad ñande Ñandejára siervokuéra, enterove Ñandejára siervokuéra oñeñandu avei peichaite, oñandu ko'ã mba'e Jehováre avei. Ha en realidad ngo jareko hetaiterei mba'e ñande orgulloso hag̃ua ñande Ru Jehováre, en el buen sentido de la palabra, ajépa, ñande aguara hag̃ua Jehováre. Ha en realidad la Biblia omombe'u aja oĩtaha voi tiempo hína la enterove cristiano ifiélva Jehovápe omomba'étaha chupe. Jahechamína upéva en la Biblia mismo. Jaleemi chendie Isaías capítulo 25 versículo 9 he'íva. Mba'éichatapa hína Jehová pueblo. Isaías capítulo 25 versículo 9 he'i, Upe díape ipueblo he'íta, Kóva hína ore Jára, ore roreko esperánsa hese ha'e katuete oresalváta. Kóva hína Jehová, ore rokonfia ha'e orepytyvõtaha, ore rovy'áta pórke ha'e oresalváta. Jahechaháicha, ko téxtope he'i mba'éichapa ja mba'e mba'e sentimiéntopa oreko Jehováre. Ha en realidad ningo Jehová imba'eporãiterei enteroveténdi, ñanderayhueterei, ome'ẽ ñande umi ikualida porãite, ojapo ko yvy, umi mar, umi animalkuéra, ajépa? Ha ha'éngo pasiénsiape ñanembo'e, ipasiensiaiterei ñanderehe, ñanderayhueterei. Ha kualidángo iporãiterei ha ñanembovy'a. Péro péva ndépa ome'ẽ ñandéve Ñandejára? Nahániri, Jehová oreko hetaitereive mba'e porã ome'ẽséva ñandéve. Ome'ẽma voi ñandéve ko'ág̃a ha avei pe múndo pyahúpe. En realidad Jehová imba'e porãiterei ha hetaiterei mba'e ome'ẽse ñandéve. Ha jahechamína, el mismo capítulo vie Isaías capítulo 25, jaleemi ko'ág̃a pe versículo 6. Mba'épa Jehová ome'ẽse ñandéve? Isaías capítulo 25 versículo 6 he'i, Jehová ha'e hína umi ejército yvagapegua ruvicha. Ha'e ojapóta ko montáñape. peteĩ karu guasu entéro umi puévlope g̃uarã. Upépe oĩta umi tembi'u hetereíva, ojeservíta umi víno iporãvéva, oĩta tembi'u hetereíva henyhẽtéva karakúgui, oñemoĩta umi víno ojefiltrapyréva. Entonces Jehová mba'éichapa oproveéta ñande pe hi'upy he'i upe tiémpope? Oĩta abundancia. Ha en realidad ndaha'emo'ãi solamente jarekóta hi'upy en sentido material, sino pe hi'upy espiritual avei. Ñañealimentáta de la mejor manera. Pero ñañe'ẽmína pe hi'upy en sentido físico oproveáre ñande Jehová ko'ág̃ama voi, ko ko tiempo kóvape. Jehová ningo imba'e porãiterei ñande upévare oproveepaite ñande enteroite mba'e ñaikotevẽmíva. Por ejemplo, Jesús oĩguare ko yvy ape ári ha'e ajépa ojerure akue ñanembo'e enterovévape jajerure hag̃ua Jehovápe ñane rembi'urã káda día. Ajépa? Ha péro ndaha'éi upévante la ombo'éva avei. Avei ombo'e ajépa jajerure hag̃ua avei tojejapo Ñandejára volunta ko yvy ape ári. Ha ñañeimahinamína aja mba'éichapa la ojejapove Ñandejára ko yvy ape ári mba'éichapa igústota. En realidad, la Biblia he'i ko yvy henyhẽtétaha umi tembi'u hetereívagui, ndaha'éi hehévandi, sino hetereívagui. Avei ko yvy oprodusi porãitereíta ha umi montaña ru'ãme jepe hembypáta la ojekosecha va'erã, abundancia de alimento oĩta. Jahechaháicha ko hoy en día hetaiterei necesidad oĩ diferente país, diferente lugar del mundo. Pero Ñandejára imba'e porãiterei ñanendie ñanderayhuetereígui ha'e he'i ome'ẽtaha ñande pe mundo pyahúpe, abundancia. Ha upe tiémpope ikatúta hína ajépa japrepara káda uno umi tembi'u káda únope ogustáva. Ikatu japrepara umi o jakosina umi tembi'u, por ehémplo, núnka nañatanteáiva. Umi tembi'u iñextráño iñextrañovéva, péro hetereíva. Ha péva Jehová promésa, ha katuete ha'e okumplíta. Péro upéva ndépa ome'ẽse ñandéve? Ome'ẽseve ñandéve Jehová. Jahechamína mba'épa avei ha'e ome'ẽta ñandéve pe múndo pyahúpe. Jaleemi el mismo versículo, capítulo, Isaías 25, capítulo 7, versículo 7 y 8. Isaías capítulo 25, versículo 7 ha 8 he'i, Ko montáñape ha'e oipe'a, oipe'áta pe téla okuvríva entéro umi tetãme, ha pe mánto ojepysóva entéro umi puévlo ári. Ñandejára Jehová ogovernáva opa mba'e ohundíta pe ñemano opa ára g̃uarã, ha omokãta umi hénte resay. Ko yvy tuichakuére oñemotĩ va'ekue ipuévlope, péro ha'e oipe'aitéta upéva. Péicha oikóta pórke Jehová he'íma oikotaha. Si, péicha oikóta pórke Jehová he'íma oikotaha. Ajépa iporãite Jehová promesakuéra, mba'eichaitépa jahechakuaa la mborayhu oúva Jehovágui. Ha iñimportanteterei ajépa ñapensa meme umívare, ajépa. Ñaimahinamína pe múndo pyahúpe natekotevẽvéima jaipy'apy ñande rasy g̃uarã, natekotevẽvéima jaipy'apy ñemanóre. Ha jarekóta tódo el tiémpo ikatu hag̃uáicha jajapo entéro mba'e ñandegustáva. Eñeimahinamína ja mba'épa nde reaprendese múndo pyahúpe. Ndegustápa hína umi animál? Reestudiasépa hína por ehémplo umi naturalésagui? Térãpa reaprendese embopukuaaha peteĩ instruménto? Ko'ẽrõitéma Ñandejára múndo pyahúpe ikatúta jadisfruta. Ha ikatu ñamoĩ pe imágen, che hermano, jahecha hag̃ua avei mba'épa, mba'éichapa hína jajapo va'erã ko'ág̃ama voi. Pe imágenpe jahecha peteĩ hermano ijedáva oĩva silla de rueda-pe hína, ha peteĩ profesional médico ajépa oñantendéva hese. Ha mba'épa ojapo pe hermano? Pe hermano omoĩ ipo ipecho ári ha he'i hína, Kóva hína ore Jára. Ha oñe'ẽ umi kualida porãite Jehová orekóvare. Ha ñandékena jajapo péicha, ñañe'ẽkena Jehová promesakuérare ñande rapichakuérape. Jajapóramo péicha, Jehová ñandeguerohoryeteíta ha ikatúta jadisfruta avei ñande pe múndo pyahúpe enteroite mba'e Jehová promesakuéra. Gracias, mande, hermano Oscar, avei pe minuto regalaba. Gracias, mande, porque emombykymi nde parte ikatu hag̃uáicha jareko avei teĩ. Muy bien, pues allá está oroku'i, oĩ en la Biblia, ha upéva el hermano Francisco omyakãta ñandéve. Ko semánape jahecha hína kuri Isaías capítulo 24, capítulo 27 peve. Ha upépe jatopa katueterei hetaiterei oroku'i ikatúva ñakomparti hína. Ikatúpa oĩ peteĩ ojeofreséva ikatu hag̃uáicha oleemi ñandéve Isaías capítulo 24 versículo 2. Hermana Sonia, por favor. Enterovévape ojehúta la mísma kósa, taha'e umi saserdóte térã umi ótro héntepe, pe esklávo térã ipatrónpe, pe eskláva térã ipatrónape. La mísma kósa ojehúta pe omba'ejoguáva térã pe ovendévape, pe oipurukáva térã pe oipurúvape, pe ombodevévape térã pe odevévape. Gracias, amante de lectura por ahí, hermana. Entonces, la porandu, mba'éichapa ko versículo oñemoĩ diferente ko'ág̃a pe versión revisada de Traducción del Nuevo Mundo-pe ñakomparáramo umi jarekova'ekuére ymave. Hermano Antonio. Ymave ojeescribi va'ekue como en forma de relato, pero ko'ág̃a ko versión revisada-pe ojemoĩma como si fuera verso. Ha ndaha'éi ojerrepeti hag̃ua ni oje'évante, sino que ojejapo opokove hag̃ua umi hénte korasõre ikatu hag̃uáicha ontende ha oguapyve hese la oje'éva. Eso, upeichaite. Ajépa jaagradese pe tembiguáipe ojapo haguére ko kámbio ikatu hag̃uáicha opokove oguahẽve ñandéve la lectura de la Biblia. Entonces, ko'ág̃a pe siguiente porandu, mba'eichagua oroku'ípa retopa ko semánape? Si katu pe pekomparti, hermana Cintia. Isaías 26, 9-pe ahecha mba'éichapa proféta Isaías ikorasõite guive oñemoag̃uise va'ekue Jehováre. Upévare ha'e oheka voi peteĩ moménto ojapo hag̃ua upéva ha he'i ke ojapoha pyharekue. Upévare ko téysto chembo'e areko hag̃ua siémpre peteĩ óra ikatuhápe che añemoag̃ui Jehováre. Ha upéicha avei pe che amistad arekóva hendive imbaretevéta. Eso, muchas gracias ne comentario-re, hermana Karen. Pe capítulo 26, versículo 12 chembo'e de ke ajaposéramo álgo chejehegui reínte ndaikatumo'ãi alogra mba'eve. En kámbio, Jehová chepytyvõramo ikatúta aime py'aguapýpe ha avei ikatúta heta mba'e iporãva ajapo. Eso, muchas gracias Karen de comentario-re. Veíamos, hermana eh, Monse. Métete Alice ha'e chupe. Che ko Isaías 26:3, ko'ápe la español-pe he'i ke ome'ẽta ñandéve peteĩ paz constante, ha upéva he'ise ke ikatúta ñande jadisfrutar de paz interior, ha'e peteĩ sentimiento de calma que no dependéi de nuestras circunstancias, sino que de nuestra amistad estrecha con Jehová. Ha upéva nde'iséi ke ñande ndajahasamo'ãi por problemas ni nunca ndajasufrimo'ãi, sino que Jehová ome'ẽta ñandéve pe fuerza ha pe consuelo ñande jaikotevẽva ha upéicha ikatu hag̃uáicha ñaime calmado incluso umi situación ijetu'uvévape. Oikoite avei ne comentario, hermana Montserrat. Gracias, mante. Fondo-pe, Gustavo. Pe texto de Isaías capítulo 25, versículo 4-pe, omenciona pe primera parte-pe he'i Ñandejára ha'eha peteĩ lugar seguro iporãva umi gente iñumíldevape g̃uarã. Entonces ko párrafo-pe ohechauka chéve mba'éichapa pe che humilde ramo ikatúta cheprotehe he'iháicha pe téxtope voi, ág̃a umi hénte cheataka vove. Entonces, ohechauka ñande mba'éichapa ha'etéta voi pe tormenta ojejepetéva pe murállare hína ha'e umi hénte aje. Péro Jehová oĩta upépe cheprotehe hag̃ua, upéicha che humílderamo jepe. Eso, muchas gracias, avei Gustavo, en el comentario fondo-pe avei Ana. Ha pejejúta hese péicha. Capítulo 25, versículo 1-pe jahecha Isaías oalava Jehovápe, okonfiaiterei hese pórke upe épokape ha'e orekóma va'ekue la Biblia, orekóma va'ekue múcho konosimiénto asérka de Jehová. Ha oikuaa heta mba'e chugui, por ehémplo, Jehová olivera hague Israélpe faraón poguýgui, oikuaa ha ogia hague ipuévlope pe desiértope, oike hag̃ua pe tiérra prometídape ha grásias a ese konosimiénto esákto, ha'e ofortalese chupe osegi hag̃ua okonfia Jehováre. Ha upéva tuichaiterei avei oipytyvõ chupe, ha ñandéve avei tuicha ñanepytyvõta jajapórõ upéicha. Eso, muchas gracias. Aymá que está de visita aquí. Voy a hablar en español. Está bien. Porque no sé mucho de guaraní. Yo quería hablar del versículo, capítulo 26, versículo 12, que dice, oh Jehová, tú nos concederás paz, porque todo lo que has hecho, tú lo has realizado por nosotros. Entonces vemos que a pesar de que el mundo esté en guerra, con problemas en las naciones, no se ponen de acuerdo, Jehová nos da paz. Y la gente se pregunta, ¿cómo es que el pueblo de Jehová puede tener paz a pesar de estar viviendo en un mundo en guerra? Es porque Jehová nos da esa paz que necesitamos. Eso, muchas gracias, mi hermana, por tu comentario. Hermano Ángel. Ko promesa ko iporãitei ñande jaikuaa, pero la hi'ãnte ahí la ñakomparti umi gente ndive, porque enterovéako la ñaexperimenta kóva he'i párrafo 8-pe, 25 he'i que Jehová ohundíta pe ñemano opa ára g̃uarã he'i. Y quizás que muchas personas ndogueroviaséi upe aja, pero ko'ápe he'i, pero ha'e oipe'aitéta upéva he'i ha'e he'i jey péicha oikóta, porque Jehová he'íma oikotaha. De manera que podemos confiar en la promesa de Jehová, porque ha'e ndaijapói aja. Upeichaite. Sofi. Gracias por tu paciencia, Sofi. Ha Isaías 26:3 chembo'e ke Jehová opromete jaikotaha py'aguapýpe. Péro upéva avei nde'iséi ke Jehová ñandeprotehetaha umi mba'asýgui. Avei jahasa jave umi situasión ijetu'úva, Jehová ñanepytyvõ iñorganisasión rupive ikatu hag̃uáicha ñañeñandu segúro ha py'aguapýpe. Eso, muchas gracias enterovetévape. Katu escribihitave perla pereko hína. Katu opakuévo la reunión ñakomparti oñondive. Gracias, mande, hermano Francisco, de dirigir porãite haguére ñande ko parte kóva. Jahasami ko'ág̃a lectura de la Biblia, el hermano Ariel Paredes ojeprepara upearã. Oleéta ñande Isaías capítulo 25, 1, 9 peve. Jajapysakami hese. Jehová, nde ningo che Jára, che romomba'eguasu ha ambotuicha nde réra, pórke nde rejapo heta mba'e porã. Nde reme'ẽ konsého ymaite guive, umíva ningo siertogua ha ikatu jajerovia hese. Nde reheja yvýre pe siuda imbarete porãva. Rehundi pe siuda ha opyta ita atýra. Ndaiporivéima pe lugár isegúro porãva oho hague oho haguépe umi extranhéro ojeprotehe hag̃ua. Upe siuda núnka noñemopu'ãmo'ãvéima. Upévare peteĩ puévlo imbaretéva nemomba'eguasúta. Pe tetã noponderáiva avavére okyhyjéta ndehegui. Ñandejára, nde ningo peteĩ lugár isegúro porãva umi hénte iñumíldevape g̃uarã. Peteĩ lugár ikatuhápe oho umi iñumíldeva ohasa asy jave. Rojogua Rejogua peteĩ lugár umi hénte ikatuhápe ojeprotehe torménta jave, ha ikatuhápe oñemo'ã pe kuarahy akúgui. Umi iñañáva oataka jave umi héntepe ha ha'ete pe torménta ojejapetéva pe murállare, péicha jave nde reprotehe umi héntepe. Umi arai oporomo'ãháicha kuarahy akúgui pe desiértope, péicha nde rejurumboty umi extranhéro opurahéivape oredesafia hag̃ua. Nde remokirirĩ umi extráñope, umi arai ombohasaháicha arahaku. Jehová ha'e hína umi ehérsito yvagapegua ruvicha. Ha'e ojapóta ko montáñape peteĩ karu guasu entéro umi puévlope g̃uarã. Upépe oĩta umi tembi'u hetereíva ojeservíta umi víno iporãvéva. Oĩta tembi'u hetereíva henyhẽtéva karakúgui, oñemoĩta umi víno ojefiltrapyre. Ko montáñape ha'e oipe'áta pe téla okuvríva entéro umi tetãme, ha pe mánto ojepysóva entéro umi puévlo ári. Ñandejára Jehová ogovernáva opa mba'e ohundíta pe ñemano opa ára g̃uarã, ha omokãta umi héntepe, umi hénte resay. Ko yvy tuichakuére oñemotĩ va'ekue ipuévlope, péro ha'e oipe'aitéta upéva. Péicha oikóta pórke Jehová he'íma oikotaha. Upe díape ipuévlo he'íta, Kóva hína ore Jára, ore roreko esperánsa hese, ha ha'ekuéra ha ha'e katuete oresalváta. Kóva hína Jehová, ore ore rokonfia hese ha ha'e oreprotehetaha. Ore rovy'áta pórke ha'e oresalva. Gracias, mante, che hermano. Iporãiterei la nde lectura. Igustoiterei ñahendu. Porque resegui oĩhachaite la nde lección, oñeme'ã nde lección 10, ha'éva hína ñambo'e porãve hag̃ua. Peteĩ parte iñinteresante he'i Ejapo avei péicha elee jave la Biblia he'i, peteĩ mensáhe ipohýiva. Ha ere mboyve peteĩ mba'e ohechakáva oĩhague ojekyhyje térã ojepy'apyha. Eh, eso que ere botonada la nde lectura, hermano. Gracias, mande. Upévare oñentende porãiterei. Muchísimas gracias. Ko'águi jahasáta parte ha'éva hína ñambo'e porãve hag̃ua. Ñañepyrũta con la hermana Egle y la hermana Diana. Ñañepyrũ hag̃ua ñañomongeta he'i predicación pública. Eñeha'ã eikuaa mba'e témapa ointeresave pe persónape. Jajepysakami hese. Ah, haku porã jeýma ñandéve aja. Porãnte hína, si ñañandúma voi. Si, eha'arõ amalicia alguien-pe aja upe colectivo. Eh, apytu'u'imínte hína sapy'aite. Ndeguápa jarehóma hína de las compras. Si, aprovechapaite hína ko pyhareve. Qué bueno. Che che réra Egle, ha nde? Diana. Un gusto, Diana. Che compañera ndipo amoite roime hína pe carrito de publicaciones bíblicas. Romog̃uahẽ hína la gente-pe umi noticia iporãva. Ah, pende guapaite piko. Si, roñeha'ãmbaite avei. Ko'ág̃a rupi hetaiterei la cosa ivaíva jahasa, ajépa? Si, upeichaite. Por ejemplo, ñamañávo pe noticiero-pe heta mba'e vai jahecha, por ejemplo, umi oikóva umi gente Venezuela-pe, mba'eichaite anga osufri hikuái. Ha ñane retãme katu hetaiterei accidente oĩ últimamente. Ndaikatúi ni ñasẽ tranquilo ñande rógagui, ajépa? Si, upeichaite rehaichaite ningo jahechaháicha pe noticia-pe upéva oikopaite hína ko'ag̃aite. Pero che la che py'apýva hína la che membykuéra oho vove la colegio-pe ahechase mba'éichapa ajapóta hína ahupytykápa hag̃ua chupe la oikotevẽva guive hikuái. Ma'ẽna si, pueterei ko ohasa la tiempo ha jag̃uahẽtama oñepyrũtama voi las clases. Si, che areko mbohapy voi ha che ména sa'i omba'apo ha che upéicha nde avei. Ma'ẽna si, seguro ijetu'eterei. Justamente ko che mandu'a rehecháramo pe cartel-pe, rorekoha peteĩ sitio de internet ha'éva jw.org. Justamente ko semana oreko peteĩ información iporãitereíva. Mañami he'i mba'épa ikatu jajapo ojupipa jave umi precio. Ha jahecha ko'ápe oreko cinco consejo iprovechoitereítava ñandéve jaipurukuaa hag̃ua ñande plata. Mba'épa repensa? Sí, iñinteresante pe péva. Ha ko'ápe voi he'ikuaave hag̃ua he'ihápe ikatu reikemi ha ja orekóma káda párte oreko un versíkulo de la Biblia ñanepytyvõva jaiko hag̃ua mba'éichapa ikatu jaipuru porã ñande pláta, pórke enterovéva jajepy'apy upévare nde haguéicha, ajépa? Sí, upeichaite. Péro reipotáramo en papel, amoite pe karrítope roreko avei peteĩ rrevísta oñe'ẽva kua ko témare, ikatu amendéve. Sí, aipotáta péicha achakáta avei che ménape katu roleimi oñondive. Oikoitéta. Ha kóa ko información ikatu ñame'ẽ ojupe ñande número de teléfono ha aenvia ndéve nde celular etépe reko hag̃ua. Ha upéi ikatu ñakompartive hína péicha mensaje rupive umi versículo de la Biblia ñanepytyvõva jaikuaave hag̃ua mba'épa ikatu jajapo. Sí, oĩ porãitei che interesa. Dale, aenviáta ndéve entonces. Oĩete. Gracias mante hermana Egle ha hermana Diana, presentación porãite pejapo haguére. Iporãiterei porque osegi la pauta de pe ñande folleto pe oporohayhúva lección lección 1.3 he'i jajadapta umi héntere. Ha'e og̃uahẽ peteĩ tema ikatúva'erã ointereságui la gente la i amo de casa, pero otra cosa itere oñe'ẽ chupe. De manera que iporãiterei ã consejo jaraha he'i, aníke ñañe'ẽ umi tema ñandévente ñaneinteresáre, sino ñañemongeta umi mba'e ointeresa umi héntepe. Ha peichaite ojapo, hermana Egle. Gracias mante che hermana. Bueno, punto 5-pe ja jahasa, japredika ogaha rupi, la hermana Ninfalina Paredes con la hermana Mirta Hermosilla. Jajapysakami hesekuéra. Buen día, señora Mirta. Buen día, señora Ninfa. Mba'épa ehasa upéi ñañemongeta? Bueno, Tekorei hína. Avy'aite rotopa haguére. Sí, Mba'épa petu'u'i hína iti. Mba'épa reikomi hína la vez pasada ngo ere che rehotaha hína kuri hospital-pe rejapopa hag̃ua algún estudio. Rejapykáiko ra'e? Sí, alguno oĩ la hospital-pe, pero upéi ajapokava'erã privado-pe ha hepy ha ndaigustoietereíngo upéva. Sí, upeichaite. Ha mba'éichaiko ko'ág̃a reñeñandu? Upérõ guare ko reicháikuri avei pe Ha jaha hese hína, ha'u la pohã ha asegi la tratamiento, pero ndohasapaguasúi voíngo, hi'ãite la ojakueramieve. Sí, ajépa. Porque ko'ág̃a la oĩrõ hasýva ñande inakapáde nde la peteĩ segundo jepe opytu'u ñande ja javy'aitereíma hína. Nde katu ára ko'ág̃a ja re upévare reikuaa porãitereíma ajépa. Sí. Ha ndépa reikuaa ña señora Mirta que ko'ẽrõitéma Ñandejára oipe'apaitétaha ko'ã sufrimiento jahasáva. Umi dolor, pe hetaitereíngo la mba'asy ko'ág̃a oĩ. Ha oipe'apaitétaha hína. Ha akompartisete nendive peteĩ texto de la Biblia. Mba'épa eréta hese ndéve areko che celular-pe areko hína he'i Isaías 65, 17. Ko'ápe he'i hína ñandejára, Porque che ajapo hína yvága ha yvy pyahu, ha avave naimandu'amo'ãi umi mba'e oiko va'ekuére yma. Umíva umíva ja ojeietétama pene korasõgui, he'i. Ajépa iporãite jaikuaávo ko'ã Ñandejára promesa que oipe'apáta hína entero umi sufrimiento ha dolor ñañandúva. Sí, igustoite va'erã, igustoite va'erã jaiko la upéicha. Ajépa, ha he'i he'i voi avei ñandéve que nañanemandu'amo'ãvéima he'i umi mba'e jahasáva ko'ág̃a, por ejemplo. Ha mba'éichaiko hína avei otra cosa avei he'i hína ñandéve que Incluso que la Biblia avei omombe'u hína que Ñandejára ohechapaite ha entéro mba'e jahasáva. Upéva katu jaigustovéntema avei porque ha'e ohecha voi hína ha avei ñandepytyvõse ha jaikuaávo upéva katu ningo jajeroviaiterei hína hese. Sí, la verdad que sí, iporãiterei la eréva chéve. Ha upévare mba'épa ere otro día jahechauka hag̃ua ndéve mba'eichaitépa Ñandejára ojepy'apy ñanderehe. Mba'épa Sí, ere? eju katu roha'arõta. Ha mba'e díapa oĩ porã ndéve? Ha marte ka'aru jaĩma trankilove ha japytu'úma las seis rupi oĩ porã. Las seis mba'e, ajépa? Ha, bueno, aju jeýta entonces ne rendápe. Dale. Gracias, mante, hermana Ninfalina. Gracias avei, hermana Mirta-pe, ojapo haguére, ojapo porãite haguére la ipresentación hikuái avei. Igustoiterei ñahendu porque orahapa en cuenta hikuái la lección, oñeme, la, mba'épepa omba'apo va'erã hikuái. Lección 9.4 he'i epensa pe persona-re. La verdad que opensa guiese ko parte kua he'i revisita he'i. Ha ojapo la irevisita. Interesante ko'ápe he'i erekóvo en cuenta umi mba'e omombe'u va'ekue ndéve. Ha upépe oikéma la oayuda chupe la Ñandejára Ñe'ẽ rupive. Muchísimas gracias mante hermana Ninfalina ko'ã punto ápe mba'apo haguére. Ko'águi jahasáta punto 6, la hermana Montserrat ha omoirũta chupe la hermana Ana Valdés. Jajapysakami avei hesekuéra. Monse, aporandusete ko ndéve algo. Viste que che siempre ahendu la nde ereha la Ñandejára ha ita'ýra ha ndaha'eiha iguales. Sin embargo, che toda la vida chembo'e la che hentekuéra que ha'eha iguales. Ha che confundi'imi upéva. Explikamína che ikatúrõ. Sí, claro que sí, Ana. Ha legalmente ko ningo heta persona ojeporandu upéva ajépa. Ha ndépa reikuaa ke la Bíbliape py'ỹi oñehenói Jesúspe Ñandejára Ra'y? No, nahendúi legalmente. Ha Ana, jahendúvo pe palabra hijo o ta'ýra, ikatu ñande japensa peteĩ nacimiento humano reheve ajépa. Péro ndépa ere ke Ñandejára ikatu oreko hijo de la misma manera que los humanos? No, es diferente manera. Ajépa upeichaite. Ha ojehenóivo Ñandejára Ra'y hína ohechauka Ñandejára ha'eha pe Creador. Ha ha'e ome'ẽ la vida enterovépe, ajépa. Ha upépe, upe apytépe oike avei Jesús. Péro la Biblia nde'íri ni peteĩ hendápe ke Ñandejára ojoguaha umi tuakuéra umáno, síno ke ha'e idiferenteha. Ha avei he'i ke Ñandejára Ñe'ẽme oñehenói avei ta'ýra pe anhelkuérape ha avei pe primer ser humano Adán, ajépa. Ha entonces, Ana, si Dios ocrea va'ekue directamente Jesúspe, ¿no te parece lógico que se le llame hijo? Y sí, legalmente pensando así, es lógico. ¿Verdad que sí? Ha avei hína Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári ha'e he'i, Che aguejy yvágagui, he'i ajépa. Ha entonces ha'e oguejýramo yvágagui, Ana, moõpa oĩ kuri ou mboyve ko yvýpe? Ha he'iháicha ha'e yvágagui ou entonces. Ajépa, oĩ va'ekue itúandi, ajépa. Ha Jesús ha'e va'ekue peteĩ ánhel onase mboyve ko yvy ape ári. Ha'e oguereko va'ekue peteĩ puésto iñimportanteterei va'ekue. Ha ha'e he'i ke okrea va'ekue, oipytyvõ va'ekue itúape okrea hag̃ua entéro mba'e. Ha he'iháicha ko Colosenses 1:16-pe, he'i, Pórke Ñandejára ojevale hese ojapo hag̃ua entéro mba'e oĩva yvágape ha yvy ape ári, umi mba'e ojehecháva ha umi ojehecha'ỹva, taha'e umi tróno, umi mburuvicha, umi goviérno térã umi autorida. Entéro ko'ã mba'e ojejapo ha'e rupive ha imba'erã. Entonces, Ana, ko'ápe he'i ñandéve ke Ñandejára omba'apo Jesús ndive ojapo hag̃ua entéro mba'e ñande jaguerekóva ko'ág̃a. Entonces, si Ñandejára okrea entéro mba'e Jesús rupive, ndépa mba'ére? Mba'épa upéva ohechauka ñandéve pe rrelasión oguerekóva hikuái? Ha se ve que ojegueraha porãiterei hikuái realmente, para la péicha omba'apo oñondive. Ajépa. Ha he'i voi ko téxtope hína, ahechakase ndéve kóa ko Proverbios 8:30-pe he'i, Upe tiémpope che aĩ va'ekue ijykére ha amba'apo hendive peteĩ konstruktór ivaletereívaicha. Ha'e cherayhueterei ha káda día ovy'a che reheve. Ajépa mba'eichaitépa la irrelasión hikuái. Ha'ekuéra ojoayhueterei ha siémpre oĩ va'ekue oñondive. Entonces, Ana, jahecha ningo ko'ápe que la Biblia opresenta Jesúspe pe ta'ýra más cercano ha iñimportantevéva. Ha ñañe'ẽ rire ko'ã mba'ére, mba'épa nepytyvõ rentende porãve hag̃ua mba'érepa oñehenói Jesúspe Ñandejára Ra'y? Ha legalmente la ñañe'ẽ rire ko'ág̃a aprende la ikatuha idistintoha hikuái realmente porque Ñandejára ocrea va'ekue chupe directamente reháicha chéve ha avei inclusive oayuda va'ekue chupe ocrea hag̃ua opa mba'e. Entonces ko'ág̃a aprende la diferenteha hikuái. Gracias mante Monse explica haguére chéve. Qué bueno que oaclara ndéve upéva upe duda, Ana. Entonces, cualquier cosita, guerekóva alguna duda ikatu avei jahecha jey la Biblia-pe anga, sípa? Gracias mante ahí, hermana Montserrat, ha'e hermana Ana Valdés-pe avei, ojapo ore, ojapo porãite haguére nde ko parte avei. Igustoiterei ñahendu hermana Montserrat-pe porque avei omba'apo pe lección 3 de ñambo'e porãve hag̃ua ñande folleto. Interesante ipuru porã umi porandu. Igusto ñahendu che porque omoĩ ápe avei peteĩ referencia de Jesús oñomongeta umi idiscipulokuéra-ndi. Aveichaite ojapo, ndépa mba'e ere? Ajépa, ojapo la pregunta. Ha omyesakã ultimoitépe he'i ko'ápe he'iháicha, emyesakã porã hag̃ua umi mba'e rembo'eséva he'i, remyesakã mbove peteĩ mba'e iñimportánteva, ejapo va'erã peteĩ porandu ombokuriósotava umi nerendúvape. Ha ko'ápe la punto he'i, retermina hag̃ua nde parte, eipuru umi porandu orrepasa hag̃ua umi mba'e iñimportánteva rembo'eséva. Ha peichaite ojapo hermana Monse. Muchísimas gracias mante de buena preparación. Gracias mante enterovetéape, igustoiterei porque enterovetéa la hora ya umi entero ya osẽ porãmba ñande, ndajahasái, ndajahupytýi. Muy bien, gracias mante la buena preparación enterovetéape, hermano. Muy bien, ya jahasa hag̃ua la parte punto 7 pe jaiko cristiano teéicha. Mba'épa peje ikatúva guive ñañembo'ymi jey, japurahéi hag̃ua hatã porã peteĩ purahéi cántico de alabanza Jehovápe, epensa meme Jehová promésare. Muy bien, ñamoñepyrũ hag̃ua ko parte, punto 7 ha'éva hína ejerovia Jehováre nde py'aite guive ejeprepara jave esegi hag̃ua peteĩ tratamiénto térã ejopera. Ejapysakami el hermano Jesús Correa. Mba'épepa ojojogua jerovia ha mborayhu. ¿No es cierto que mokõivéa jahechaukárõ mante ikatu ojekuaa? Ajépa. Ha mba'e moméntopepa jahechauka porãve la jajeroviaha? Ñambohovái jave umi situación ijetu'úva, ajépa. Ha una de las situaciones más difíciles ha'e la ñanderasy jave. Péro Jehová ojapo peteĩ promésa iporãitereíva umi ojeroviávape g̃uarã. Jaleemína. Ikatúpa álgien oleemi ñandéve Isaías capítulo 26, versículo 3? Ñahendumína Bániape, por favor. Al lado de Michael. Isaías 26, 3. Ñandejára, nde ningo reprotehéta umi ojeroviávape nderehe ipy'aite guive. Nde reipytyvõta chupekuéra oiko hag̃ua py'aguapýpe, pórke ha'ekuéra okonfia nderehe. Excelente. Gracias mante, Vani. Entonces, mba'épa ko texto ohechauka? Mba'épa Jehová opromete umi ojeroviávape hese? Mba'e he'i pe texto? Hermana Mirta. Ha he'i ñandeprotegéta ha no solamente upéva ñanepytyvõta avei he'i. Exactamente, upeichaite. Así que Jehová opromete protección umi ojeroviávape hese ipy'aite guive. Péro ja'éma haguéicha pe jerovia jahechauka va'erã. Ha mba'éichapa jahechaukáta jajeroviaha? Bueno, incluso ñañe'enfrenta mboyve umi situación difícil-pe ikatúma jajapo péva. Upévare ñamañamína pe vidéore ojetituláva Ndépa ejepreparáma tekotevẽrõ esegi peteĩ tratamiénto térã ejopera? Ha upéi ñañe'ẽmiéta pe vidéope jahecháva. Nearandúkena che ra'y ha embovy'a che korasõ. Pe iñentendídova ohechakuaa pe pelígro ha ojere chugui. La vida ningo peteĩ rregálo Jehová ome'ẽva ñandéve. Ha Jehová oipota javalora upéva jakuidávo ñande salúre. Péro jaiko ningo umi tiémpo ijetu'úva ha ipeligrósovape. Ñande jaguereko avei umi provléma enterove ko múndope ojeguerekoháicha, umíva apytépe umi mba'asy. Upévare ñaiméma va'erã bien preparádo. Ñanderasy mboyvéma voi, jadesidi va'erã mba'eichagua tratamiénto médikopa jaaseptáta. Mbohapy mba'e ikatu ñanepytyvõ. Pe tarhéta DPA o tarhéta de identida. Umi dokuménto orekóva informasión ideprovéchotava ñandéve ha pe Comité de Enlace con los Hospitales. Che mitã ha che resãiramo jepe, aikuaa peteĩ accidente en cualquier momento ikatuha oiko. Ántema voi japreparáramo la ñande DPA, jajasegura hína jadesidi porãtaha ág̃a ñaikotevẽ vove peteĩ tratamiénto médiko. Chemandu'a peteĩ vuéltape bicicleta ári añeaccidenta hague ha amopẽ che clavícula. Pe comité de enlace ojasegura ajegueraha hag̃ua peteĩ hospital okooperávape ñanendive, ha umi doktór orrespetatahápe che desisión kómo testígo de Jehová. Ha upéva chetrankilisa pe situasión ijetu'uetévape. Oĩngo umi situasión médika ndaha'éiva katuete urhénteva, sapy'ánte ikatu peteĩ operasión programáva térã ojejapokava'erã quimioterapia. Ikatu avei peteĩ notísia porã, por ehémplo oĩha hyeguasúva térã onasetaha peteĩ veve'i. Diferénte dokuménto ojeprepara oñepytyvõ hag̃ua umi ermanokuérape ombohovái jave umi mba'asy. Oĩ pe formulario S 407, informasión umi ojoperátava térã ojapokátavape g̃uarã quimioterapia. Ko dokuménto S 407 ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua mba'eichagua doktórpa ñaikotevẽ káda kásope g̃uarã. Pe informasión oĩva pe formulario S 407-pe chepytyvõ aikuaa hag̃ua mba'épa ikatu aporandu che doktórpe ajopera mboyve. Avei chetrankilove aikuaágui la oikótava ajopera vove ha aikuaágui umi doktór orrespetataha la adesidi va'ekue. Oĩ avei pe informasión umi hyeguasúvape g̃uarã S 401, ideprovechoitereíva umi primerísape g̃uarã ombohovái hag̃ua ko situasión pyahu. Ko dokuménto oipytyvõta chupekuéra oikuaa hag̃ua mba'eichagua tratamiéntopa osegi va'erã hyeguasu aja, ha péicha itrankilavéta hikuái. Ore roikohápe oĩ jave hyeguasúva, la hénte opensa jepi noñemombe'úi va'erãha ótrope, pórke oñemombe'úrõ, ojekyhyje oikórõ g̃uarã álgo ivaíva pe mitãre térã pe isýre. Onase jave peteĩ mitã ningo ojevy'aiterei, pévango peteĩ vendisión oúva Jehovágui. Péro ojevy'a ha iporãitereíramo jepe, lomímonte ikatu oñepresenta umi provléma oñeha'arõ'ỹva. Aikuaárõ guare che ryeguasuha, akyhyje ha ajepy'apyeterei ningo. Pórke upérõ primera ves che ryeguasu ha ndaikuaái mba'épa la ikatúva oiko cherehe ha la che veve'íre. Pe documento S-401 chepytyvõ aikuaa hag̃ua ikatuha añekontakta pe Comité de Enlace-ndi ha ajerure chupekuéra ajúda. Pe Comité de Enlace orepytyvõ rotopa hag̃ua peteĩ doktór. Upévare umi ermáno oñekontakta va'erã pe Comité de Enlácendi. Ha'etéramo jepe ndaiporimo'ãiva provléma tuguy rehegua, pórke pe Comité de Enlace ikatu oipytyvõ chupekuéra otopa hag̃ua umi doktór ivaléva ha orrespetátava la odesidi ha oipotáva hikuái. Ndojekyhyjéi va'erã oñekontakta hag̃ua pe Comité de Enlácendi. Ha'ekuéra oipota voi ohenói chupekuéra umi ermáno oikotevẽva ajúda. Ore roime preparádo roipytyvõ hag̃ua. Jehová oreentrena rojapo hag̃ua ko traváho ha rojapo porã hag̃ua voi. Ore roiméva pe Comité de Enlácepe, ndaikatúi rodesidi mba'eve umi ermáno ha ermanakuéra vése. Añetehápe jadesidíta jave mba'e tratamiénto médikopa jasegíta, Jajapo va'erã he'iháicha pe konsého oĩva Gálatas 6:5-pe. Káda uno ogueraháta ikárga. Péro Jehová ñanepytyvõ pe Comité de Enlace rupive, ikatu hag̃uáicha ifasilve ñandéve jagueraha ñande kárga. Umi ermáno oĩva pe Comité de Enlácepe ermáno de konfiánsa hína. Ha'ekuéra ningo ñanderayhu ha añetehápe ojepy'apy la provléma jahasávare hína, ha ni mba'evéicharõ ndoikomo'ãi omombe'u ótrope la ñande provléma. Oĩ umi ermáno ohasáva umi provléma tuichaitereívare ha okambiáva chuguikuéra hekove, ha upéva ikatu ijetu'ueterei ha odesanima chupekuéra. Péro ha'ekuéra ovalora ha ojevale rupi umi ajúda Jehová ome'ẽvare, oĩ hikuái preparádo odesidi porã hag̃ua oikotevẽ jave hikuái tratamiénto médiko. Ha mba'épa ojapo ra'e ko'ã ermáno osẽ porã hag̃ua? Ojevale umi ajúda Jehová ome'ẽvare odesidi porã hag̃ua hikuái. Ha'ekuéra orekóma kuri kompletádo iDPA, térã itarhéta de identida, oleepa porãma umi dokuménto orekóva informasión ideprovéchotava, ha oñekontaktáma pe Comité de Enlácendi. Ha'ekuéra ojeprepara porã rupi, omaneha porã isituasión médika ikatu hag̃uáicha ombovy'a Jehovápe. Si katu ñamañami pe ta'angáre, ha la pregunta he'i, Mba'épa hína umi mbohapy mba'e ikatúva ñanepytyvõ tekotevẽramo jasegi peteĩ tratamiénto térã jajopera? Ñahendumína hermana Maiko-pe. Ha ikatu ñanepytyvõ pe DPA térã tarjeta de identidad ha umi documento orekóva información ideprovéchota ideprovéchova ñandéve ha pe comité de enlace con los hospitales. Excelente, upeichaite. Ha ñallena hag̃ua pe DPA jareko una ayuda extra ojekuaa pe ta'angápe amotyiteguápe. Mba'épa hína upéva? Lo que se ve ahí. Hermana Felicia. Ha jahechakuaa pe ermáno oipuruháina la Biblia ha avei pe lívro Lección 39 pe oñe'ẽva sobre la sangre. Exactamente, upéva. Pe segunda pregunta he'i, Mba'éichapa ojeprepara umi documento orekóva información ideprovéchotava ñandéve? Mba'éicha ojeprepara estos documentos? Hermana Jenny, ko'ápe. Ha, por ejemplo, pe información umi ojoperátava térã ojapokátavape g̃uarã quimioterapia, ha'éva hína pe ES 407, ñanepytyvõ jaikuaa hag̃ua mba'e doctor-pa ñaikotevẽ káda kásope g̃uarã ha mba'épa avei ikatu ñaporandu chupekuéra. Exactamente, excelente, Jenny. Muy bien. Hermana Felicia. Ha pe S-401 avei ikatu hag̃uáicha umi hyeguasúva hína oipytyvõ ha pe avei oajudáta chupekuéra ikatu hag̃uáicha ojeprepara mba'e tratamiento-pa osegíta. Upeichaite, excelente. Ha pe otro oñemencionado? Hermana Mirta. Ha tuakuérape g̃uarã katu oĩ pe S-55 oñejapóva ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oikuaa mba'éichapa ojetratáta pe ifamilia hína. Exactamente. Ame'ẽmíta peẽme una, una muy linda noticia, hermanos. Ramoite la sucursal ombou peteĩ anuncio a los ancianos, incluso en la reunión de ancianos rojapo va'ekue ramoite ropractica mba'éichapa pya'e rotopáta ko'ã documento. Entonces pe peikotevẽramo pejopera, térã peikotevẽramo tratamiento como quimioterapia, térã pene memby hasýramo, enseguida oreavisa. Porque upéva orepytyvõvétantema pya'e pya'eve romo'ẽ hag̃ua peẽme estos documentos necesarios. Pe pregunta 3 he'i mba'e moméntopepa iporãta eñekomunika pe comité de enlace ndive. Mba'e moménto. Hermano Lucho. A lo más antes posible iporã ñekomunika hendiekuéra, ndaha'éi katuete peteĩ oikóta peteĩ operación de alto riesgo o ojeipurútarõ tuguy katuete, sino peteĩ incluso algo programado-rõ ikatu oñekomunika avei hendiekuéra. Exactamente, upeichaite. Ha pensami jeýnte la he'íare Isaías 26:3, Jehová opromete ñande ñandeprotegetaha. Ha pe última pregunta he'i, Mba'éichapa eñeñandu Jehová ome'ẽ haguére ñandéve peichagua ajúda porãite? Mba'éicha nde reñeñandu? Hermana pastora, gua'u. Ha che, por ejemplo, añeñandu porã porque jahecha que Jehová iñorganización rupive mba'eichaitépa ome'ẽ ñande ko'ã py'aguapy, porque ñañequebranta realmente la situación ápe ñag̃uahẽramo. Pero Jehová ko'ã medio ome'ẽ rupive ñande jareko py'aguapy. Upeichaite. Excelente, hermana pastora. Gracias, mantenemos Así que la promesa de Jehová ha'e la ñande jahechaukáramo jajeroviaha ñande py'aite guive, es decir, jajepreparáramo de antemano, ha'e opromete ñandeprotegetaha. Noprometéi nañanderasymo'ãiha, sino que oĩtaha ñande ykére mediante su organización ñambohovái porã hag̃ua ko'ã situación difícil. Muchísimas gracias, mante hermanos, pende comentariokuéra. Gracias, pende hermano Jesús, hemyesakã porã haguére ko'ã información porãite ñandéve g̃uarã. Ko'ã jahasáta pe peteĩ punto iñinteresante ha'éva hína congregación-pe ideprovéchota. Ojapysakami la témare he'i hína Sigamos sirviendo a Jehová por amor. Upéva opyta hermano Francisco kárgope. La hénte taha'e ha'éva la ojapóva, ojapo pórke álgo omomýi chupe. Ajépa? Bueno, ñande nañanediferéntei upe sentídope. Ñande jaservívo Jehovápe, álgo ñanemomýi avei jaha hag̃ua predikasiónpe, jaha hag̃ua jaheka rrevisíta, jaha hag̃ua jajapo peteĩ estúdio, álgo ñanemomýi. Mba'épa la ñanemomýi? Ñamañamína, por favor. Abrimína pende Biblia, por favor. Primera carta de Juan, capítulo 5, pe versículo 3. Ha jahechami, mba'épa la ñanemomýi térã ñanemomýi va'erã jaservívo Jehovápe. Pépe he'i 5, 3. Pórke jahayhu Ñandejárape he'ise ñakumpli imandamientokuéra. Ha imandamientokuéra ndaha'éi la hasyetereíva ñakumpli hag̃ua. Españólpe he'i voi, Porque el amor a Dios consiste en esto, en que obedezcamos sus mandamientos. Jaservívo Jehovápe jahayhúgui, ñande jajapose ivoluntad, jajapose la ha'e he'íva ñandéve, ñakumplise pe imandamiénto. Oiméne penemandu'a ke Jesucristo ita'ýra, jahayhu avei enterovetéva, he'íkuri ke idisipulokuéra osẽva'erã opredika ha la punto importante, ojapova'erã estudio, oestudiava'erã umi tapichakuérandi, ombo'eva'erã chupekuéra. Ha mba'épa peteĩ estudio? Bueno, peteĩ información la Atalaya he'i que oĩ español-pe he'i estudiar es más que leer algo de manera superficial y subrayar las respuestas a ciertas preguntas. Cuando estudiamos, analizamos lo que la información nos dice sobre Jehová y su manera de pensar y actuar. Tratamos de entender por qué manda una cosa y condena otra. Además, pensamos en los cambios que debemos hacer en nuestra forma de pensar y en nuestra vida. Enterove umi mba'e ñande jajapo jaestudiávo. Ñañeha'ãvo ja'évo umi tapichápe mba'épa Jehová he'i, mba'épa oipota, mba'éichapa ojapo va'erã. Upéva la ñande objetivo. Upevarã tekotevẽmante jareko pe estudio. Péro ko'ág̃a, tanto como ko necesidad ápe ñande congregación-pe, ha'e peteĩ congregación Paraguáipe ha ikatu voi ja'e ko yvy tuichakuére. Porque pe pandemia aja, o 2020 rupi, la estudio, 14.000 estudio rupi oñeinforma. Ha ko'ág̃a tuichaiterei oguejy, 9.000 estudio oñeinforma. Ahora, mba'érepa upéva oipy'apy pe esclavo-pe? Claro, porque de 14.000 a 9.000 tuicha la diferencia. Entonces, tekotevẽ jahecha mba'érepa. Upévare ahechaukase peẽme peteĩ demostración rupi mba'éichapa ikatu ñande ñañeha'ã jareko peteĩ estudio. Cierto, ápe ñande territorio-pe Jaguarón-pe hasy. Oestudia una vez, dos veces, ápe ja okañýma sapy'a jepi oja ndojetopakavéima. Pero mba'éichapa ikatu jajapo? Entonces, ñamañamína hermana Mirta ha hermana Egle oichaukáta ñandéve ha oipurúta peteĩ referencia ojehecháva hína pantalla-pe. Mba'éichapa señora, mba'eteko? Tranquilopaite hína. Qué bueno, y gusto péicha porque este día roñemongeta la gente, mija, la gente siempre ojepy'apy, ndaipóri trabajo, oĩ heta enfermedad. Ndépa mba'e repensa umíva lado? Sí, realmente ijetu'ueterei la situación, pero ore familia pero oime porãiterei. La che ména oreko trabajo, la che familia hesãi, así que tranquilopaite upe yo lado. Pero la siempre che apensaba hína mba'épa oikopáta ñandehegui, porque hetaiterei violencia, droga oĩ umi mitãrusu umía, ijetu'ueterei mba'épiko moõpa jaháta por decirlo así. Sí, heta persona-pe oipy'apy upéva, péro ndépa reikuaa ke la Biblia-pe oĩma'akue voi ko situasión jahasataha. Ha emañamína mba'épa he'i ko Segunda de Timoteo capítulo 3, versículo 1 al 5. Pe uno he'i voi, Péro eikuaa ke umi ára pahápe pe situasión ijetu'úta ha ipeligrósota. Ha upépe he'i ke la hénte ojepy'apýta ijehe, iplatarayhúta, iñenvidiósota, entónse ohechauka oho mba'eichaitétapa la hénte, inklusíve ijorgullósota ha itraisionérota. Entónse, mba'épa nde repensa kóvare, señóra? Sí, realmente upeichaite, he'ihaichaite ko la hénte ko'ág̃a upévare la jepy'apy. Exactamente, ha he'i voi ára paha otro lado upe oikóta hína. Iñinteresante. Entonces, mba'épa repensa, señora Evelyn? Ikatúpa jaiko entonces py'aguapýpe o mba'e? Ha realmente ko'ág̃a erévo chéve upéva apensa mba'épa oikóta la ñande yvy, porque la gente ko ohundi ohóvo tanto iñaña que ñehundi ohóvo hína ñande planeta. Mba'épa ere ág̃a viernes ajúramo ha achoka nde la Biblia rupive, mba'épa Ñandejára opensa hína? Serápa oñehundíta ko yvy o mba'e ha'e opensa upévare? Mba'épa ere? Sí, roha'arõ jeýta. Dale, bueno. Muchas gracias, mante. Pehechápa, oipuru pe folleto pe oporohayhúva ha pe primer punto pe ha'e ojevasa pe primera visita, o sea que pe predicación de casa en casa-pe ha'e oñe'ẽ pe primer punto-re. ha ohejáma pe siguiente visita g̃uarã. Entonces, jahechamína mba'épa ojapo ko'ág̃a ko hermana oñemongeta porãvandi pe amo de casa-ndi. Mba'éichapa, mba'eteko hína. Tranquilo paite, qué gusto. Rehasami? Igualmente, aha, avy'a la rohechávo. Ha repytu'u'íma hína, repytu'u'imíma hína. Sí, ya órama che kanaiterei este día hetaiterei amba'apókuri. Qué bueno. Ha ñamerece la ñamopytu'u'imi porque la gente ko he'i nomba'apói la gente la hógape, pero la ógapýpe ñamba'apove ajépa. Sí, hetaiterei oĩ las cosas jajapo'arã. Exactamente. Amañamína, justamente la vez pasada ñañomongeta hína kuri ha'ére ejepy'apy la mba'épa oikóta ko yvýgui. Ha promete nde ajutaha ahechauka ndéve mba'épa he'i la Biblia. Sí, che Upéva mandu'a. ahí al lado. Ikatu jalee pe Salmos capítulo 104 versículo 5 he'i, Ñandejára, nde remopyenda porã ko yvy, ndaipóri mba'eve omomýi va'erã hendágui, opytáta upépe opa ára g̃uarã. Entonces, según ko texto, oñehundítapa la yvy? Ha he'i upépe ko he'i opytáta opa ára g̃uarã. Mba'épa he'ise upéva? Que no oñehundimo'ãi, que la gente iñaña okontamináramo jepe nohundimo'ãi porque Ñandejára opromete ha ojapo ko yvy ikatu hag̃uáicha ñande jaiko pype. Muy interesante upéva. Pero si es que la, la yvy noñehundimo'ãi ha ñande jasegíta pype mba'éicha la jarekóta ja'uva'erã upéicha porque ko'ág̃a ndaikatúi ni ñañotỹ mba'eve porque nosẽvéi mba'eve. Eso, avei la gente opensa upéva, pero mba'épa Ñandejára ojapóta ikatu hag̃uáicha oñemehora ko situación? Mba'épa ere ág̃a otro miércoles, ág̃a ajujeýramo ha ñañemongeta ha ahechauka nde la Biblia-pe la respuesta upe nde py'apývare. Oĩma. Eso. Muchas gracias avei. Ojapo pe isegunda visita o pe primera revisita ko kásope, pero upéva mbove ja oplanteáma kuri chupe pe porandu osegitaha la conversación. Ha pe ñeme'ẽramo en cuenta oipuru pe punto dos avei pe futuro-re. Ha ko'ág̃a opyta jey osegívo pe otra revisita. Entonces, ñahendumi jeýna chupekuéra. Mba'éichapa señora Egle? Iporãmínte roha'arõma hína. Qué gusto. Iporãnte la mba'eteko la nde día. Sí, tranquilo paite este día tranquilo mie hína. Ko'ápente añemantene. Qué bueno, igusto péicha. Ha ja'e haguéicha la pasada ñañemongeta haguéicha nde ndepy'apy porque la contaminación oĩ la desastre, entonces nde ere mba'éicha la jaikóta la Ñandejára opromete jaikotaha ko yvýpe, pero la situación nomehorái. Pero Sí. justamente aleese nde peteĩ texto ohechaukáva mba'épa Ñandejára ojapóta ikatu hag̃uáicha jaiko py'aguapýpe. Pe Apocalipsis capítulo 11 versículo 18 ohechami he'i, Umi tetã katu ipochypa ha nde ndepochy, ndepochy, nde, ndepochy. Rehecha ndepochy, rehechauka ndepochyetereiha avei hendivekuéra. Entonces ha og̃uahẽ pe tiempo remoĩ va'ekue rehusga hag̃ua umi héntepe. Entonces ko'ápe he'i upéva. Ha pe parte final-pe he'i og̃uahẽ avei pe tiempo rehundi hag̃ua umi ohundívape ko yvy. Entonces señora Egle, mba'épa he'i ko'ápe Ñandejára ojapóta ikatu hag̃uáicha jaiko py'aguapýpe? Ha he'i ohusgáta la héntepe ha he'i ohundíta avei la ohundívape ko yvy. Aje. Eso, mba'épa repensa upéva? Mba'éichapa nde repensa la oipa, opáramo ko'ãichagua hénte? Mba'éichapa jaikóta? Realmente upépe ae la jaikóta tranquilo, pero mba'éichiko la aikóta upéva? Eso, mba'épa ere ág̃a la próxima ajujeýramo ha ñañemongetave pe témare? Oĩetéma roha'arõ jeýta. Muchas gracias la pende demostración. Mba'épa peje? Será piko okontinuáta la conversación ko amo de casa hendive? Ha roporanduse upéva doña Mirta-pe. Será que okontinuáta oñe'ẽ nendive pe siguiente visita-pe? Ah, la verdad que ohechauka interés porque oha'arõ, che ra'arõ la ha'e haguéicha chupe, avisita jey hag̃ua chupe, entonces ojekuaa que oñeinteresa ha oacepta la ha ohecha mba'éichapa ñambohovái chupe la Biblia rupive ha ovy'a upéva ha omopy'aguapy chupe. Ha realmente ha'ete la okontinuátava. Eso, excelente. Entonces, ikatúma reinforma peteĩ estudio. Gracias, Manti. Entonces, pe Atalaya 2020 pegua página 10-pe, octubre-gua, perdón, página 6-pe, pe nótape he'i que ñamantenéramo conversación la Biblia rehe peteĩ persona de manera regular ha jaipuru oimeraẽ publicación ojevasáva la Biblia rehe, jadirihi hína peteĩ curso bíblico. Ikatu ñainforma la jajapo rire upéicha dos veces después de haberle mostrado a las personas cómo se realiza y tenemos motivos para creer que continuará. Ko kásope jahecha tres. Primera, visita de predicación normal. La revisita ha pe segundo okontinua. Ha okontinua jeýta. Entonces, ikatu jakonta péicharõ peteĩ estudio. Pero ñapensamíntena, la péicha osegíramo la pe estudio, será piko oñeinteresa porãta ko persona okontinua hag̃ua oprogresa? Medio ijetu'u. Pero iporãra jasegíramo ha mbeguekatúpe ñañeha'ã hese ikatu hag̃uáicha ombopukuve la itiémpo ha eskapa de voi ñamog̃uahẽ peteĩ una hora eskapáde. Pero la ndikatúiramo jasegi péicha, porque con el tiempo ikatu oñeanimave ha oikuaaseve, ha upépe si posiblemente ojapóta las cambios tekotevẽva ikatu hag̃uáicha jajapo peteĩ estudio regular ñande jaikuaaháicha. Jaha la hugapekuéra jaguapy ha jaestudia aremieve hendivekuéra. Entonces, upéva la ñañeha'ãva'erã jajapo ikatu hag̃uáicha ñakontinua ñamba'apo Jehovándi mborayhúpe. Ha mba'e ojapóta Jehová ñande ñañeha'ãramo jajapo upéicha? Ñamañamína, Hebreos capítulo Hebreos capítulo 13, versículo 6. Mba'épa ojapóta Jehová? Perdón, ndaha'éi péva. Hebreos Sapy'aitemi okañy chehegui. Hebreos 6:10. Upépe akambiána guaranípe. Upépe he'i, Ñandejára ningo ihústo hína ha ndahesaramo'ãi umi mba'e pejapo va'ekuégui. Ha mba'éichapa pehayhu héra? Peẽ peichaka ko'ã mba'e pesegívo peservi umi ermánope yma guive ko'ág̃a peve. Osea ke ñande jahayhúgui Jehovápe, ñaipytyvõ aveína Jesucristo ermáno, ha'éva pe tembiguái. Entonces, mba'e ojapóta Jehová he'i ha'e naiñinhústoi hesarái hag̃ua umi mba'e jajapóva jahayhu rupi Jehovápe ha Jesucrístope, ha la Ñandejára rérare. Entonces, katueterei ome'ẽta ñandéve heta bendición. Ñañeha'ãkena jajapo upéicha che hermanokuéra, ikatu hag̃uáicha jarekove estudio ñainforma hag̃ua ha péicha ñaipytyvõ Jehová organización-pe. Gracias, mande, hermano Francisco, y por ahí traía sugerencia muy práctica ikatúva ñamoĩ en práctica. Ikatu hag̃uáicha ja ñe'ẽmiéta ndi upe irea mba'éichapa péva. Muy bien. Ko'águi jahasáta la última parte, punto 8, ha'e estudio Bíblico congregación pegua. Hermano Lucio Ramón, lección 54 y 55. Con la lectura omoirũta che hermano Gabriel. Ikatúpa jaavrimi ñande lívro ha avei ñande dispositivo electrónico. Ñañe'ẽta mokõi personaje de la Biblia yma guarére ha jahecháta mba'épa ñaaprende chuguikuéra. Pe lección 54, Jehová ipaciencia Jonás rehe. Ha igustoiterei porque ko'ã mokõi relato de la Biblia, jarekói mokõi película osẽva'ekue. Ha katuete ñanemandu'áta hína ñañe'ẽvo umívare. Entonces ñañepyrũ hag̃ua, jajeruréta hermano Gabriel-pe ikatúramo olemi hag̃ua ñandéve pe lección 54. Asíriape oĩ va'ekue peteĩ siuda hérava Nínive, ha umi hénte oikóva upépe iñaña ha ojapo va'ekue heta mba'e vai. Upévare Jehová he'i iproféta Jonáspe oho hag̃ua Nínivepe ha he'i hag̃ua umi héntepe okambia va'erãha. Péro Jonás ndohoséi Nínivepe ha osẽ oho ótro ládo. Ha'e ojupi peteĩ várko ohóvape peteĩ siuda hérava Tarsis. Oho jave hikuái pe mar rehe, ou peteĩ torménta ivaipa jepéva ha umi marinéro tuichaiterei oñemondýi. Ha'ekuéra oñembo'e idioskuérape ha he'i, Mba'ére piko oiko orerehe péicha? Upéi, Jonás he'i sapy'a chupekuéra, Che kúlpare la oiko hína ko'ã mba'e. Che akañy hína ha asẽ aha ótro ládo pono ajapo la Jehová omandáva chéve. Pepoi chehegui pe ýpe, ikatu hag̃uáicha oñekalma pe tiémpo. Umi marinéro ndopoiséi Jonáspe pe márpe, péro ha'e oinsisti chupekuéra ojapo hag̃ua upéva. Upémarõ umi marinéro opoi chupe pe ýpe ha opa la tiémpo vai. Jonás opensáma kuri omanotaha. Amáske oñapymi pypukuve ohóvo pe márpe, Jonás oñembo'e Jehovápe. Upémarõ Jehová omondo peteĩ pira tuichaitereíva ha omokõ Jonáspe enteroite. Péro ndojukái chupe. Pe pira ryepýpe Jonás oñembo'e jey Jehovápe ha he'i, Apromete siémpre cheñe'ẽrendutaha ndéve. Jehová oipytyvõ Jonáspe oĩ aja entéro pe pira ryepýpe ani hag̃ua omano. Ha tres día haguépe Jehová omondo pe pirápe pe mar rembe'ýpe opoi hag̃ua Jonáspe. Péicha Jehová osalva Jonáspe. Péro he'isépa upéva nomondoveimaha chupe Nínivepe? Nahániri. Jehová he'i jey chupe oho hag̃ua. Ha ko vuéltape Jonás ojapóma la Jehová he'íva. Ha'e oho ha he'i umi hénte iñañaitévape, Déntro de cuarenta día Jehová ohundíta ko siuda. Umi hénte oikóva Nínivepe ohendu upéva, okambia la oiko lája, pe rréi de Nínive he'i voi umi héntepe, Peñarrepenti ha pejerure asýke Ñandejárape ñandeporiahuverekomi hag̃ua. Ha'e ikatu hína ñaneperdona. Jehová ohechávo umi hénte oñarrepentiha, nohundíri jey chupekuéra. Jonás ipochy Jehová nohundíri haguére Nínivere. Epensamíntena, Jehová heta ipasiénsia kuri Jonás rehe ha oiporiahuvereko chupe. Péro Jonás ndoiporiahuverekói umi hénte oikóvape Nínivepe. Upéva rangue, ha'e ipochy ha osẽ pe siudágui ha oho oguapy hovasy peteĩ enrramáda guýpe. Upéi pe plánta ipirupa ha Jonás ipochyeterei upévare. Upépe Jehová he'i chupe, Nde piko remomba'eve ko plánta umi ninivítagui? Che aiporiahuvereko kuri umi héntepe ha upévare ojesalva hikuái. Mba'épa Jehová ombo'ese ra'e Jonáspe? Umi hénte oikóva Nínivepe iñimportanteveha oimeraẽ plántagui. Muchas gracias, Gaby. Entonces jareko mokõi porandu ko ñande artículo-pe. Avei jaestudiávo ñapensa mba'épa ñanembo'e Jehovágui, mba'éichapa ikatu ñamoĩ en práctica ñande rekovépe umi mba'e ñaaprendéva. Mba'épa Jehová ombo'e Jonáspe? Mba'épa Jehová ombo'e chupe? Hermana Amelia. Unos cuantos lección ningo Jehová ombo'e Jonáspe. Primero voi ombo'e chupe que ndaikatuiha o eh, no, que no puede huir de esa asignación que él le dio. Por más que sea que Jonás ointenta oho en forma contraria, contraria Jehová osegi oguia chupe pe katu hag̃uáicha okumpli pe imisión. Ha péa Jehová ohechuka chupe ke Jehová okumplí'arã pe propósito ha'e orekóva. Ha ótro avei ke ombo'éva chupe okonfia ha obedese'arã chupe. Incluso ikatúramo jepe hasýpe okumpli hag̃ua Jonáspe ndogustáirõ jepe chupe, pórke ha'e jahechakuaákuri ke ndohoséiha Nínive. No ndogustái chupe la ninivitakuéra, péro Jehová ontendekase chupe ke la ivolunta es más importante ke los sentimientos personales. Upeichaite. Muchas gracias, hermana Amelia. Mba'érepa ha'e ndohoséi va'ekue Nínive? Mba'ére ndohoséi upépe ha'e? Hermano Steven, de fondo. Ha jaikuaami la historia de Nínive ha'éti ciudad muy sangrienta, he'i oĩ de la capacidad de personas de 120.000 he'i, hikuái ndojekuaavéima. Ha imagínate na Jonás ohóta ojapo peteĩ declaración de muerte, ajépa máva ndokyhyjemo'ãi, upévare la Jonás legalmente ndohoséi upépe. Upeichaite, exactamente. Entonces péva la contexto. Oho va'erã peteĩ ciudad donde ojekuaahápe ke ojejukánteha. Ha Jonás he'i ke oñehundíta. Jepe ijetu'u. Entonces, por así decirlo, Jonás okyhyje. Tuvo miedo. Normal péva jepe. Okyhyje ha'e. Ha upémarõ he'i ke oho otro ladoite. Será que mombyry oho ra'e Jonás? Será que oúi opytánte upépe o mombyryetereive oho? Mano Ángel. Jahechahechango ha'e ohorangue Nínivepe ojapi oho otro lado, oho Tarsis gotyo. Ha upévo ojagarra chupekuéra pe tormenta vaiete ha okyhyjepa umi marinero, entonces ha'e upépe oñeme'ẽ en cuenta la icausa ha la osufriha oho la gentekuéra ha'e ojerure chupekuéra la opoi hag̃ua chupe pe mar-pe. Péro ndojaposéirõ jepe umi ótro oinsisti ha'e ikatu hag̃uáicha ohasa la tiémpo vai la icausa ohupytypa umi ótrope. Upeichaite, exactamente. He'i ke ohorã kuri ha'e Nínive opyta ochocientos kilómetro la oĩhágui, un mes de viaje. Péro ha'e oho Társispe, he'i al lado contrario, 3500 opyta la oĩhápe. Entonces mombyry porã oho Jonás ajépa. Jahechárõ pe, por ejemplo, pe mañárõ ág̃a pe perspicacia-pe ojekuaahína la distancia. Pe mar completoite okruza ha'e. Entonces, ndohoséi Nínive-pe ajépa. Upeichaite. Ha okomenta haguéicha hermano Ángel, upéva káusare ojehu chokua pe tormenta. Péro pépe jahecha avei peteĩ cualidad de Jonás. Alguno ikatu he'i mba'e la ndojeroviái, ikovarde ajépa. Péro pe okomenta va'ekue hermano Ángel, ikatúpa jaleemi? Jonás capítulo 1 ha pe versículo 12. Mávapa oleese ñande upéva? Mba'épa ñaaprende la ojapo va'ekuégui upépe Jonás? Jonás capítulo 1 y el versículo 12. Hermana Sofi. Acá enfrente. Ha'e he'i, Pe pecherupi ha pechemondo pe márpe, ha pe mar oñekalmáta, pórke che aikuaa pe che káusare ouha peẽme ko torménta vaiete. Eso, muchas gracias, Sofi. Mba'épa ikatu ñaaprende ko'ápe Jonásgui? Hermana Jazmín. Jahecha mba'éichapa Jonás imba'erechakuaa va'ekue ha avei ojepy'apy ótrore. Upévare ha'e orrekonose rupi kúlpareha la ou pe torménta vaiete, ha'e ojerure chupekuéra ikatu hag̃uáicha oity chupe pe márpe ha péicha oñekalma pe torménta. Upeichaite. Muchas gracias. Hermana Cintia. Ha jahecha voi pe profundo impacto upéva oreko en los marineros, porque pe 16-pe he'i ke hikuái ojerure kuri idioskuérape oikuaa hag̃ua, péro ko'ág̃a katu he'i hikuái opyta okyhyje Jehovágui ha ojapo peteĩ sakrifísio chupe. Entonces jahecha ke ojapo pe acto upéva omomýi otras persónape ikatu hag̃uáicha oalava Jehovápe. Exactamente. Ajépa qué buena lección ajépa. Ojepy'apy ha'e umi ótrore. Ndaha'éi asy peteĩ cobarde. Ndahe'i hag̃ua chemombo ko márpe aje. Entonces osegi la relato. Mba'épa oiko ra'e upe rire? Omondo pe márpe ha peteĩ pira omokõ chupe. Mba'épa ojapo upépe Jonás? Hermana Cirila. Y vemos acá que Jonás, ya dentro del vientre del pez, promete a Jehová que va a obedecerle. y lo va a tratar de hacer siempre. Y entonces vemos que él estuvo dentro de la panza del pez por 3 días y después le pudo escupir ya en tierra seca. Pero lo que valoro yo acá, que este Jonás se humilló ante Jehová haciendo esa oración que va a cumplir lo que él le pidió. Upeichaite. Muchas gracias, hermana Cirila. Hermana Felicia. Ha jahechakuaa ke Jonás mba'eichaitépa pe oĩrõ guare pe situasión jetu'uvévape oñembo'e meme Jehovápe, ojerure asy chupe ikatu hag̃uáicha ome'ẽ chupe fuérsa, oipytyvõ chupe ikatu hag̃uáicha oaguanta ha osẽ jey upéi aja. Ha ndaha'éi hína ha'e pe ijetu'u rupi mba'e hendie ha'e ndaikatúi oñembo'e, síno ke upépe katu ha'e okonfia Jehováre ha oñembo'e meme chupe. Upeichaite. Muchas gracias, hermana Felicia. Ajépa ipoderosoite la oración aja. Pe pira ryepy guive Jehová ohendu la ñane ñembo'e aja. Impresionante. Será que Jehová ja ndoiporuvéima Jonáspe? Por más que ha'e ojeequivoca kuri, ojavy ha'e, naiñe'ẽrendúi Jehovápe. Pero será que upe haguére Jehová ja ndoiporuvéima chupe? Hermana Ana. Nahániri, Jehová upéi osalva rire chupe, he'i jey chupe oho hag̃ua ha ko vuéltape katu Jonás ja ojapóma la Jehová he'íva chupe. Upeichaite. Muchas gracias, hermana Ana. Hermano Lucio. Upéva lección porãiterei avei, porque algunas veces jajekorregi, jajekorregi ko vuéltape Jonás ojekorregi aja. He'i chupe Jehová he'i nde ndejaposéi la nde ajehejáta nde'i, sino ome'ẽ jey chupe oportunidad pero ha'e upépe ja ohechakáma iñumildeha ha osegi la ojapo la Jehová he'íva chupe. Upéva enseñanza porã hína, jepe ojekorregi ha'e osegi iñe'ẽrendu Jehovápe. Ajépa, porãiterei avei upe punto. Ha ko'ág̃a si Jonás ohóma, omombe'úma la mensaje. Péro ndoikói la omombe'u va'ekue. Mba'érepa upéva oiko ha mba'éicha oñeñandu Jonás? Hermana Mirta. Ha umi hénte ohendúvo upe mensáhe ome'ẽva chupe Jonás, ha'ekuéra oñarrepenti. Inklusive pe rréi he'i voi chupekuéra oñarrepenti hag̃ua upéicha Ñandejára ikatu oiporiahuvereko chupekuéra. Péro Jonás ipochy upéva káusare. Ha upéva ñanembo'e ke ha'e nopensái ijehe voi, pórke ha'e Jehová ipasiénsia kuri hese, ombo'e chupe, he'i chupe las kósa ha oipuru jey chupe. Sin embargo, ha'e ipochy pórke Jehová nohundíri umi héntepe. Upeichaite. Será que Jonás ijorgulloso'imíra'e? Hermano Antonio. En realidad la ombopochýva chupe ndaha'éi la nohundíri haguére la umi héntepe, sino que la irreputación ha'e como profeta opytátavaicha chupe yvýre. Péro Jehová imba'eporãiterei ha ohecha avei okambia hague umi ninivita, entonces ha'e okambia avei la idecisión. Upeichaite. Sí, hermano. Y eso nos enseña una lección muy poderosa, que nosotros no conocemos a la gente en el territorio. Jehová es el que conoce el corazón. No podemos decir que, no, que esa persona no se va a salvar. Tenemos que ir a predicarle. Los ninivitas, Jonás pensó que ninguno se iba a salvar y sin embargo Jehová sí sabía. Entonces tenemos que obedecer con la predicación. Exactamente. Péva ha'e la punto. Ñañeimahinamína, la ciudad mba'éicha ojekuaa. Ikatúta Jonás he'i ko'ã ja nokambiavéima. Ha la rréi ha'e guei ajépa, onohẽi peteĩ decreto. Ha mba'épa upéva ñanembo'e Jehovágui? Ha jareko ko en cuenta avei segunda de Pedro 3:9, que Jehová ipaciencia, ndoipotái oñehundi avave. Mba'e upéva ñanembo'e ñandéve avei. Hermana Antonella. Ha jahechakuaa mba'éichapa Jehovápe g̃uarã ivaliosoiterei la vida de las personas. Entonces Jehová ha'e omomba'eterei upéva, ha upévagui ipasiénsia, pórke ha'e ohayhueterei la héntepe. Upeichaite, péva ha'e. Hermana Felicia. Ha jahechakuaa que Jehová es un Dios de amor, misericordioso y paciente. Ha upévare ha'e ipaciente Jonás-re avei, porque ha'e imperfecto aja ikatu ojavy ha entonces Jehová oikuaa porã avei upe ojapotaha. Ñande avei ñane imperfecto rupi ikatu avei ñapensa vai pe territorio-pe, pero Jehová oikuaa hína la mba'e momento-pa pe persona avei ikatu ñanerendu. Ha entonces upévare ñane paciencia-rã la ñande territorio-pe ha japredika meme Jehová en el momento hína omongu'éta avei umi persona-pe. Exactamente, upeichaite. Hermano Carlos. Ha la ipropósito nokambiái ha'e. Oipuru jey chupe, pero el propósito era que no mueran los ninivitas, jepa ndepáre la ombou hikuái ha'e la iprofétape. Ha la dos veces Jonás opensa ijehénte. Peteĩ okyhyje oho ha upéi ha'e jey la irreputación. Entonces ndoguerekói avei el punto de vista de Jehová. Entonces péva che chembo'e mba'éichapa Jehová oipota ñande jaguereko siempre el punto de vista correcto de las cosas. Jepa Jehová ñanembo'eháicha ñamantene por más que alguna situación ñande afecta. Upeichaite. Exactamente. Iporãiterei hermano-kuéra. Jaikuaa que Jonás upe rire oaprendékuri, porque ha'e oscribi la ilibro ha ha'e omombe'u la irrelato oikova'ekue hese. Entonces jaikuaa que Jonás upe rire oaprende a ser misericordioso avei. Muy bien. Ko'ág̃a jahasase pe lección 55-pe, pero kóva jajapóta sin lectura, entonces ñatermina tiempo avei. Jehová ombou peteĩ ángel oprotehe hag̃ua Ezequíaspe. Entonces, otro relato bíblico jaikuaa porãva, pero cada vez que jalee ha jaestudia jey, opokoiterei ñanderehe. Entonces, ko relato-pe jareko jey mokõi porandu ha ñanemandu'ase mba'épa ñanembo'e Jehovágui, mba'éicha ikatu ñamoĩ en práctica la ñaaprendéva. Entonces, mba'éichapa Jehová oprotehe va'ekue umi oikóvape Jerusalénpe? Hermano Antonio. Ñanemandu'a que upérõ guare la parte de las 10 tribus de Israel pe ja ojagarráma hague umi asirio. Ha ko'ág̃a oje oñencamina ohóvo Jerusalénpe ojagarra hag̃ua avei Jerusalén. Pero Jehová oprotehe Jerusalénpe. A pesar de que umi asirio he'i ndoprotehemo'ãi ni Jehová chupe upe hague, upéicha rupi Jehová ombou peteĩ ánhelpe ha ohundipaite umi soldadokuérape ha péicha odefende Jerusalénpe. Upeichaite. Qué impresionante ajépa. Hermano Ángel. Inclusive Senaquerib omondo kárta Ezequíaspe, he'i chupe pene ñentregáteva'erã, Jehová niko napendesalvamo'ãi. Entonces upépe Ezequías okonfia Jehováre ha oñembo'e jey chupe ikatu hag̃uáicha osalva chupekuéra. Ha'e jahecha Jehová mba'éichapa osalva chupekuéra. Upeichaite. Muchas gracias. Hermana Felicia. Pero al principio Ezequías okyhyjékuri, ha'e incluso omondo hetaiterei plata ani hag̃ua oataka hikuái Jerusalén. Pero upe rire pe rréi iguálnte oataka jey chupekuéra. Ha entonces o, o Ezequías he'i chupe ani hag̃ua pekyhyje porque umi asirio ipoderóso Jehová ñanemombaretéta, he'i oanima jey la umi ihentekuérape aja. Ha entonces péicha ohechuka que siempre oconfiámo'ã ha'e Jehováre kuri desde el principio. Upeichaite avei. Muchas gracias, hermana Felicia. Ha pe otro porandu he'i, Ndépa ere Jehová ikatuha avei ndeprotehe ndéve? Ereko pe texto Salmos 34, 7 avei. Que Jehová ikatu avei ñandéve. Hermana Gloria. Sí, ikatu ñaime seguro de que Jehová ñandeprotehetaha he'iháicha pe téxtope ñande jarrespetáramo chupe, ojapo haguéicha avei umi Ezequías ha umi israelita. Upeichaite. Muchas gracias. Hermana pastora. Ha la ejército oĩva tuichaiterei, hasta ombou umi ojeburláva omongyhyje hag̃uáicha la ipuévlope. Péro upéicha avei ko'ág̃a rupi ñahendu ñane ermanokuéra mba'éichapa oĩ préso, heta oĩ ojeburláva opárupi. Péro ñande jahechakuaa ko'ã mba'eichaitépa Jehová ñanemombarete. Jahecha mba'éicha situasión vaivéigui Jehová onohẽta. Porque ha'e ome'ẽ ko promesa kóa ko hi'ángelkuéra omboúta heta ejército oĩtarõ jepe ha'e hetave oguereko. Kóa ñande che chemombareteterei ahendúvo ko relato kóa mba'eichaitépa Jehová ipoderóso. Porãiterei, ajépa upéicha. Muchas gracias, hermana pastora. Ha jarekóvo en cuenta la mba'épa ojapo va'ekue Ezequías. Katu penemandu'a pe película-pe, mba'éichapa ou la carta jey ha mba'e oho ojapo ha'ékuri pe templo. Penemandu'a? Hermana Cirila. Sabemos que él se puso a orar profundamente a Jehová pidiendo ayuda, porque justamente lo que le espera no era fácil. Por lo tanto, eso muestra la confianza total y absoluta que tenía. Y nosotros también podemos imitarle hoy día en situaciones difíciles que podemos pasar. Exactamente. Muchas gracias, hermano José. Ah, primero a Ezequías opensa de manera humana, que ha'e ndosolucionataha la problema. Upévare orahaka la plata, he'i pe relato he'i 10.260 kilos de plata ha 1.026 kilos de oro orahaka ha'e Senaqueribpe. Por ataka. Ha opensa ijeheguínte, pero no sin consultar a Jehová. Mba'e la resultado? Ndoikói. Igual jeýnte chupe. Pero upéma oha oñepyrũ ajépa oconfia Jehováre. Es interesante pe relato es que vez tras vez ha'e ohague oñembo'e Jehovápe, ojerure asy Jehovápe. Ha jahecha que Jehová mba'e ohendúkuri la iñembo'e ha oipytyvõ chupe. Upeichaite. Muchas gracias. Hermano Antonio. Jahechaháicha pe kárta orresivírõ guare umi asíriogui, ha'e olee ohecha mba'épa la oĩva pype ha upéi ogueraha upeichaite ha oipyso Jehová renondépe ja'e porãsérõ g̃uarã. Ma'ẽmína la oruka mba'éichapa hína. Oréngo ndaikatumo'ãiri. Entonces ohechauka upépe realmente okonfiaha hese ha sinceramente ojerureha chupe la ayuda hína. Upeichaite. Ko texto Salmos 34, 7 he'i umi orrespetáva Ñandejárape noĩri ha'eño, Jehová ánhel oĩ ijerére. Bueno, péva peichaite oiko Ezequíasre, peteĩ ánhel rupive. Mba'éichapa Jehová ikatu ko'ág̃a avei ñandéve ñanepytyvõ? Cómo nos puede proteger? Hermana Felicia. Ha únicamente jajerovia mbarete va'erã Jehováre ha ñañembo'e meme chupe pórke Ezequías oñembo'e meme va'ekue Jehovápe ha ojerure chupe ajúda oisalvami hag̃ua chupekuéra. Ha jahechaháicha ke Jehová oasegura chupe hína, Che podefendéta, che adefendéta ko siuda. Ha péicha avei ñande ajépa ñañembo'e jajerure Jehovápe ha igustoitereíngo jarekórõ peteĩ amígo ñande jahasa asy jave hína ha ñañe'ẽ chupe pe ñane provlémare ha oĩ pépe ñandeabrasa mbarete ha he'i nde ani jepy'apy. Péva Jehová hína, Jehová oasegura ñande ani hag̃ua jajepy'apy, ke ha'e siémpre ñanepytyvõta. Upeichaite. Muchísimas gracias hermano-kuéra la pene comentario. Lastimosamente la ñane tiempo og̃uahẽma, pero ajépa hetaite mba'e ñaaprende Jehovágui, mba'éichapa ipaciencia, mba'éichapa siempre ñandeprotegéta avei. Muchas gracias hermano-kuéra pene comentario porãite. Gracias, mante, hermano Lucio. Lucio. De parte de myesakã porã haguére ñana punto porãite. Hetaiterei mba'e ñaaprende chugui. Ha de seguro oime'arã alguna cosa avei ñande upe rire ñainvestigavéta. Ko'ápe peve ñande reunión ko este diagua, hetaiterei mba'e porã ñahendu, jahecha, presentación, discurso, pe tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽpe kuri jahecha mba'eichaitépa Jehová ipromesa rupive jako'õite oñekumplíta. Ja'éta hína upépe ha'e la ciertamente con todo corazón ja'éta kóva hína ore Jára. Ajépa? Igustoiterei. Ha jahecha avei pe punto iñinteresante ha oñemyesakã ko ñandéve jaiko cristiano teéicha ha'éva hína ejerovia Jehováre nde py'aite guive. Oĩrõ guarã algunas cosas oñepresenta ñande ko sistema ko'ápe. Ñaime va'erã preparado. Ha upéicha avei pe presentación de ikatu hag̃uáicha avei ñakonsegi estudio bíblico. Upéva iñimportanteterei avei jaraha en cuenta mba'eichaitépa umi tres presentación iñimportantetereía. Ikatu hag̃uáicha avei ñande ja jakopia enseñanza porãite oúva Jehová. Mba'épa ñaaprendéta la semana que viene? Upépe jahecháta hína peteĩ punto iñinteresánteva, he'i ñamomba'eguasu Jehovápe umi mba'e ja'éva rupive ha ñandepy'apy. Mba'épa ñandepy'apýpe ja'e? Avei avei jahecháta peteĩ punto iñinteresánteva avei, che siémpre ajapo umi mba'e ha'e oguerohorýva. Upéva jahecháta avei. Peime jey invitados ikatu hag̃uáicha ja ñakomparti oñondivepa ã punto iñimportantetéva. Jareko algunos anuncios ha'éva hína péicha, jareko he'i ko sábado 24 de enero ha'éta hína la última ápe por el momento ñane reunión. Upéi guive jaháta hína a partir del miércoles 28 nos reuniremos en el Salón de Paraguarí. O sea que ikatu ñasẽkue ñanohẽ foto, porque ani ág̃a jajuko ndajaikuaavéiti la ñane salón. De manera que hína upéva la primer punto. Sábado 24 de enero gui última, ág̃a sábado guive la ñane, upéi miércoles guive 18 pe ja oikóta ñande Paraguarigua sapy'ami. Avei, la horario de las reuniones iñimportanteterei jaraha en cuenta avei. Ha'éva hína miércoles 19 horas y domingo las 9 de la mañana. Ha'etéve nomoĩ las 7 mba'e, ya que mientras. Muy bien. Ha avei ko'ápe he'i oje mbykýra michĩra'ymi oñemodifikáta el programa de horario de la predicación. Upéva avei oñemodifikáta michĩmi ñaĩ atento upévare ikatu hag̃uáicha jaraha en cuenta avei hína. Avei he'i se va a trabajar en el proyecto el segundo y el cuarto sábado de cada mes. Primer mes noñemba'apomo'ãi. Ha se va a trabajar el segundo. Tercer mes oñemba'apo jeýta ha cuarto mes nahániri. Jaraha, taiko al revés la ha'eína. Se va a trabajar. No, pero michĩete ani pe buscar tiene. He'i, se va a trabajar he'íra en el proyecto el segundo mes y el cuarto sábado de cada mes. Upépe ndéma ha'éta moneda complicada. Muy bien. Gracias, mante, hermano kuéra, ya. Igustoiterei la ñande reunión. Entonces, jaraha en cuenta ko'ã anuncio oñeme'ẽva hína ikatúramo. Ko'águi ja ñembo'ymi ikatúramo japurahéi hatã porã Jehovápe ha upéi ñañembo'e hag̃ua chupe. Cántico purahéi número 53. Ejeprepara epredika hag̃ua. Thank you. Ore Ru, ore Jára Jehová Dios, opakuévo ko ore aty, roñemboja ne rendápe humildemente Jehová ro'évo ndéve muchísimas gracias. Hetaiterei enseñanza, hetaiterei recordatorio. Gracias mante Jehová, roikuaángo ko'ã mba'e ideprovechoitereíta ore roseguíramo rojepy'amongeta hese y lo más importante Jehová, enseguídamo romoĩrõ en práctica ikatu hag̃uáicha Jehová rotoma decisión oĩporãva ne renondépe. Gracias mante ro'e jey jey nde Jehová, peichaite peve echaka haguére ore pe mborayhu erekóva orerehe. Romoĩse nde pópe avei Jehová hetaite mba'e proyecto oĩva ko'ápe, Congregación Yaguarón. Emañamína orerehe ikatúramo, enterovetéa roĩva ko'ápe, oĩ hína nde nderayhuetereía Jehová, ojaposetereía ne rembipota. Upévarengo eme'ẽmi ore nde guía, dirección, eme'ẽ ore pe corazón sincero, corazón humilde, ikatu hag̃uáicha Jehová hekoitépe rojapo las cosas ha upéicha romomba'eguasu nde réra oñondiepa. Rohejapaite nde pópe Jehová opaite mba'e. Edirigimi oréve y sobre todas las cosas Jehová oreprotehe ikatu hag̃uáicha osẽ porãmba opa mba'e. Roheja nde pópe Jehová ko pyharépe avei ikatu hag̃uáicha ore rógape rog̃uahẽ porãite. Roreko peteĩ buen descanso ha ko'ẽrõ primera hora rosegi hag̃ua rojepy'amongeta ha enseñanza porãitére. Roiperdonami por favor Jehová, ro siempre rojavy ne renondépe, por favor ehejareimi ore falta ha ore error. Romog̃uahẽ nde ore ñembo'e nde Ra'y Jesucristo rérape. Amén. Thank you. Thank you.